Akari ba ntuura cia Mpuri na Kiego ni baciumiritie kweberia ndagata iria yakine akari na miti kenda kugwatithania ntuura iu cio ijiri, bakiuga ndagata iu ni itwikite ugwati bunene niuntu mbito iria ni ciambiritie kwora, na ruu ruuji rwa muuro jwa Mara rukioneka kwimba o uria ntuku igwita. Beberetie ndagata iji kenda kurigiria makarika ja gwita na ruuji, o ndi cukuru ciambiritie gucokwa, aritwa babaingi bakirikana gutumira ndagata iu gukinya cukuru. Thirikari ya Muthomi Njuki nandi ni irombetwe kureta utethio bwa mpwi kenda akari bomba gukara bwega. Ino i ntuura ya Mpuri wandi ya Chogoria na Muringaniri ntuura ya Kiego wandi ya Muthambi, aturi na machibu bao bebumiritie kenda kwaragania mugogo uyu. Mugogo uria ugwatithanitie ntuura ino cie ciiri bakiugaga utuikite kerenge ikerenge riria gutari ntugu ritategia. Ka tutimanie ta aturi ba Kianjege na Kiliani sub-locations, nikenda twija kwona mugogo wetu urari a muuro Mara, uria urari ugwati gia aturi na kibururi. Mugogo uu urari muthiru buru, na twona antu bakunira ukathi na muntu, na twikana kuruta muntu ruuji, ni tweukia hatua ya kuuga twerie o nikenda muntu atikathi tucwaga muntu, kaaba twerie mugogo antu atukari gucwa muntu. Ntheto ino ikujiritwe i Chabuchibo wa Kiriani akiugaga uma mugogo uyu ti mwega nontu nuchuri na muntu nwabaratie kuuma kiri mugogo uyu. Mbuge mugogo ni ndegwire kiriro gia aturi ba ntuura ino ya Mpuri na babaunaga kuthi Kiego, na turajukirie atua ta thirikari tweja twamiona na twona uma mugogo uu nugwikira aturi risk nene mono ya gikuu, na nio tumbire gwita mucemanio wa na mpwi, na aturi ni baumbire kurespond wega mucemanioni uu, na tweciria wega na twagwatanira twema nao kuweria o, na thaa ino tukwaria ugu mugogo uu utio. Riu ga tweterete antu betu thirikarini batwakira mugogo ungi. Kuumania na mugogo uyu kwarukua na aturi na atongoria bao rujini ruru rwa muuro wa Mara, aturi bauritue batumire njira cingi iriri na migogo imiega egendi gutikagite muntu ukaringaniria muuro wa Mara bantu agu. Bagacwaga njira ingi ya kudinia mwanka mugogo ukathondekwa. Kwina njira ingi igaitina aria, kai ndaja bakathiuruka nio. Kwogu mugogo urari very risky, na twona afadhali antu a muntu aerao. Kaba mugogo ethirwa utio, tucoke riu twicirirue meciria mangi ma nyuma ma kuthondeka mugogo utuike mwega. Arimi ba majani ni baratereka mono ni mugogo uu, na baingi batendaga guceria njira indaja cia kuunira, indi bakuthi kuruma murimo uria, kana baba bangi bakuja kuruma murimo uu. Onani ndona indi bakuunira au ni hatari nene mono. Riu onani ndagwatanira na aturi betu, ndona antu a kuthika muntu, ona kaba kunengera gwetu mugogo wi mwerie, nikenda tucii maisha mantu. Muthia muthia, aturi baba baratumana ntumwa kiri thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi itongoretue i ngavana Muthomi Njuki, kubauria ruuji rukaja gucoka bebumirie na kubathondekera mugogo mwega, mugogo uria batakithirwa bari na uguaya bagichutumira kuringaniria. Na twaringanira na aturi na nkoro imwe, twauga twambe tuwerie, twaragie mau mangi mugogo gitite atia werete, tweterere thirikari nio ikeja riu kuruta ngugi ciingi cia gutwakira. Ni twiritwe miaka mingi, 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 ona MCA yetu ni aratwirite i budgetini ya gwaka. Riu ujumbe wetu ni ki mawira na ngavana wetu Muthomi Njuki. Mbura yatenia, eje atwakire niuntu ni atwirire ona ekara agitwejaga mbeu, mbeca ciayo ni ntenge. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin.